صلى الله عليه وسلم بأمر الله وسيدنا علي بن أبي طالب سيدنا سيدنا حسن الحسين وسيدنا رسول الله قدر عبد وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا سيدنا قدر عبد الله أبو بكر عائشة قلم بين وسيدنا سيدنا السماء وسيدنا السماء وسيدنا وسيدنا رسول سيدنا السماء الحبسي وسيدنا رسول الله وسيدنا رسول الله سعد رحمة الله ولي الله وسيدنا القطب علي عمي بن عباس بحسي وسيدنا رسول الله وسيدنا الروح ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وسيدنا القطب والجمال شيخ محمد زين بن عبد الغني سنقول بسير الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, sama-sama kita memanjatkan rasa syukur kita kepada yakni Tuhan kita yang sudah memberikan kita karunia nikmat iman, nikmat kehidupan atau nikmat masih diberi hidup, bisa kita masih bernapas di tahun ini, yakni tahun 2002 kita sudah sekitar 5 harian tadi sama-sama merayakan yang namanya Idul Fitri. Jadi kita bersyukur. Jadi setahun ya Allah. Jadi nikmat yang paling Allah berikan lawan kita adalah nikmat kita dapat menemui yang namanya bulan Ramadan. Dan yang kedua kita dapat tadi melaksanakan hari raya Idul Fitri. Baik di kampung masing-masing ataupun di tempat perantauan, sama aja. Jadi kita tetap bersyukur lah. Yang kedua yakni salawat dan salam senantiasa kita ucapkan kepada Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barakat kita mengucapkan salawat Allah Subhanahu wa taala dan juga baginda Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan kita yakni suatu yang sangat bermanfaat adalah syafaat, baik syafaat daripada dunia maupun syafaat daripada akhirat. Itu yang paling utama. Dan juga mudah-mudahan kita ini diberikan oleh Allah kemudahan segala urusan hajat dunia lawan hajat akhirat. Jadi malam ini hidup berbaik sama 8 ke 7. Syawal. Jadi bulan Syawal ini terpalang haulan ya Allah. Di antaranya haulan daripada jadinya Maulana Datuk Alampayang. Ya Allah. Yang kedua haulan ala aribillah Syekh Guru Asli bin Unir Babinang sampai berbetulan. Jadi mudah-mudahan barakat wali-wali Allah Subhanahu wa taala kita ini diberikan oleh Allah paham daripada segala ilmu dan mendapat syafaat daripada wali-wali. Jadi malam ini kita kembali berbicara sama-sama mengambil suatu pelajaran yang mana pelajaran itu kita sambung daripada yang telah kita lewati atau artinya yang pernah kita bicarakan juga. Cuma lawas kita ulang. Berhubung artinya kita ini kadang ingat kadang-kadang. Adapun ilmu daripada yang kita bicarakan adalah mengambil daripada ilmu di dalam karangan Datuk kita Kalampayan Mang Bandara Kanzul Ma'arifat.
tanjur ma'rifat. Artinya di situ disuruh kita ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengenal Allah. Nah, jadi dari Datuk Bayannya tanjur ma'rifat ini. Di antara jalan mengenal Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan di dalam Kanjul Ma'rifat ini, yaitu terlebih dahulunya adalah mengenal diri kita. Man arafa nafsahu faqad arafahu. Siapa mengenal dirinya, maka ia mengenal akan Tuhannya. Jadi asal diri semua hakikat terbit daripada Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam atau Nur Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Asalnya. Lalu setelah mengenal hakikat diri daripada nurnya Rasulullah Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lalu kita disuruh di situ jangan ada merasa diri kita tetap. Kalau Pak mengenal hakikat diri Nur Muhammad nih, hakikat Nur Muhammad kenyataan daripada Allah, lalu mengaku Allah, kada kayak itu. Kita disuruh pulang tahapan yang kedua supaya kita mengenal Tuhan, mengenal diri, membuktikan diri ini kenyataan tanda bahwa Tuhan itu ada, nang ampun kuasa, nang ampun ulah lawan kita. Lalu setelah kita mengenal akan hakikat diri kita daripada Allah Subhanahu wa taala atau Nur Muhammad, maka kita tadi disuruh pulang untuk melebur diri dengan jalan kita mematikan diri kita sebelum datang mati. Jadi kada kawa kita. Jadi orang mengenal Allah ini tahapan tiga jalan. Satu, mengenal dirinya. Dua, mematikan akan dirinya. Ketiga, yakni mengetahui akan sir Allah sangat nyata pada setiap insan yang mewujud di alam dunia ini. Jadi kita ambil yang kedua, disuruh kita mematikan diri kita. Lalu ujar Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ujar sidin man araban nafsahu bil mauti faqad arabahu bil hayati. Barang siapa yang mengenal dirinya nang mati, maka ia mengenal diri Tuhannya nang hidup. Kenali diri kita nih, diri kita nang mati kita kenali, kenalah lawan Tuhan kita nang hidup. Nah, maksudnya kita pinandu bahwa diri kita ini adalah kada ada basi apa-apa. Kada basi apa-apa. Daya upaya semuanya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi siapa mengenal dirinya nang mati, jadi diri kita ini mati. Kenapa jadi mati? Ba'asi wujud kada kawa apa-apa juga. Ba'asi talinga kada kawa pandang juga. Ba'asi mata kada kawa melihat, ba'asi muntung kada kawa berpandir. Ba'asi hati kada kawa melihat. Ya kalah, ba'asi hati kada kawa berkehendak. Mati kalau beratnya nih, jasad nih. Nah, lalu setelah mengenal jasad yang mati atau disebut dengan diri baharu mati dalamnya jasadnya, maka tadi terkenalah Tuhannya nang hidup. Mengenal Tuhan nang hidup. Nah, sekarang nang hidup pada diri kita ini kada lain. Nah, nang hidup lawan kita ini siapa? Hayatullah. Qudratullah. Iradatullah. Yalah. Ilmu yalah akal bang. Ilmu Allah juga punya.
Mandangan sama Allah, melihat basarullah, bapanggir kalamullah. Lalu mung samuaan daripada Allah berarti nang hidup nang ada nang ini jelas nyata kenyataan daripada diri Allah datangnya. Nah, kita disuruh tadi mengenal diri, mengenal Tuhan. Imbah mengenal Tuhan lalu mengiyakan diri. Nah, supaya jangan mengaku diri jadi Tuhan. Jadi nang hidup lawan kita, nang bagara, nang malihan, nang pandangan, nang berpandir, nang samuaannya adalah si hidup. Nah, si hidup itu siapa? Ambil sifat 7. Ya Allah. Nah, hayat siapa? Kudrat siapa? Iradat siapa? Sampai kalam. Nah, kalau semuanya tadi kada ada, sampai ke ujungnya habis saya mengulang semua enggak. Jadi maka terkenallah kita Tuhan yang hidup tadi. Nah berarti jelas lawan kita ini Allah menampakkan rahasia dirinya nang banaran sifat hayat tadi. Nyata lawan kita kan dianggap Allah Ta'ala. Kita ini disuruh mematiakan diri kita. Karena pun kadang kita mematiakan diri kita, karena kawan kita mengenal Allah tadi. Nah makanya di situ siapa mengenal dirinya, ya maka mengenal Tuhannya, ya Allah. Nah lalu siapa terjadi itu siapa mengenal dirinya nang mati, maka terkenal Tuhannya, ya lah. Nah mun kada bamati kada mau betang Tuhan tadi. Mun kada bamati dulu. Nah jadi mati di dalam ilmu hakikat dan ma'rifatnya. Nah, mati nang ini banyak macamnya. Mati kita nih banyak macamnya. Yalah. Disangkat bahasa kampung mati bahasanya panah. Yalah. Panah kalau pertama panah daripada af'al kita kepada af'al Allah. Ya juga tuh. Panah sifat kita kepada sifat Allah. Panah nama kita kepada asma Allah. Panah juga wujud kita kepada rahasia wujud zat Allah. Ya panah Allah. Nah, lalu dalam hadis qudsi itu dinyatakan, antal mutu qablal maut, matikanlah dirimu dahulu sebelum datang matimu. Nah, lalu cara mematiakan diri ini nang kayak apa? Nah, nang cara mematiakan diri caranya nang dicari. Berarti arti caranya tuh berarti dipakai. Bukan didengar saja tapi dipakai. Supaya tadi jangan merasa diri takakui. Semua ini ampun sudah. Jangan takakui lah. Katakan mutu antal mutu qabdal mautu, matikan dirimu sebelum datang matimu, itu Tuhan. Disuruh kita mematiakan diri. Pertama nang arti mati itu mati tabi'i dulu lawan kita. Mati tabi itu mematiakan perbuatan diri. Kada merasa kita nang beisi perbuatan di dalam tauhidnya, di dalam hakikatnya, di dalam makrifatnya bagarang badiamnya makhluk, apapun yang ada di bumi hakikatnya, tetap Allah nang ampun perbuatan baik lawan kita. Nah, pandangan tauhid tuh, bahwa di dalam tauhid tidak ada nang berbuat nang sifat iradat tuh. Walahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah juga nang menjadikan sekalian makhluk dan memperbuatnya termasuk kita. Satu ketauhidan dulu. Yang kedua pada hakikatnya dasar wujud kita nih, kan ada daya, kan ada upaya. Kalau ada daya, kalau ada upaya, nah, ya kalah. Nah, kemudian lagi jangan Nabi nampak
la tataharajaraka illa biiznillah. Kada bergerak sehelai debu atau bulu di awak kecuali atas izin Allah. Nah sekarang nang bagarak nang badiak lawan kita, adakah afal kita? Adakah hakikatnya ampun kita? Adakah nak kita kenal sehelai bulu di awak ampun kita? Kada ada. Bila kita mengakui ini ampun kita, maling banyakan. Maling banyakan. Ini orang mematikan diri supaya jangan takakui. Karena kita mentauhidkan, mengesahkan, yalah, menghakikatkan, dan makrifatnya mengenal semua datang hakikatnya daripada Allah. Nah, kayak itu jalannya bukan mengaku Allah, tapi mentauhidkan dan memandang dalam ilmu sesuai hakikat dan makrifat. Jadi kada dengan lain mati kalau apa hilang afal kita, ganti kepada afal Allah nang balaku adalah di kita lagi. Kada lagi. Ngaran kada ada daya, kada ada upaya. Sebelum angkat takbirnya kan ada daya, sudah ada upaya, sudah kalau beratlah mengakui ada. Kalau ada cocok iyalah. Itu mati tabi. Nang kedua mati maknawi, mematikan sifat keakuan diri kita. Sifat keakuan diri kita nih. Ya tadi jangan merasa aku nang hidup, aku nang berkuasa, aku nih nangkung kehendak aja, aku nang besi pandangan, aku nang besi penglihatan. Kabila kita boleh penglihatan kawak, kabila kita boleh pandangan, jangan kan boleh pandangan ya lah, boleh tangan kawak aja ada bisa. Nah ini mematikan ulang yaitu akuan kita secara maknawi. Lalu maknawi ini mematikan sifat sama aja tak. Jadi jangan kita dalam akuan hakikatnya, dalam ketauhidannya, dalam kemakrifatannya, artinya la hayatan illallah atau wala hayyun illallah. Tidak ada yang hidup malaikat Allah. Ya kalau kita kan ada oleh berarti hidup mah adanya ayat siapa? Semuanya kada asalah. Asalah menikah baru itu asaan namanya bertauhid, asaan berhakikat, asaan memang dikenal. La hayyun ilallah, la qadirun ilallah. Tidak ada yang berkuasa lawan diri kita kecuali kudratnya Allah. Ya kan? La muridun ilallah wala sami'un wala alimun ilallah wala sami'un ilallah wala basirun ilallah wala mutakalimun ilallah. Sampai pula semua amal tujuh adalah pun kita ada. Jadi pada hakikatnya dalam ketauhidan ma'rifat semuanya kita mengembalikan hak Allah. Kita mengembalikan, mentauhidkan, mengasahkan pada hakikat ma'rifatnya, mengembalikan malamnya. Supaya kita kadang merasa dalam diri kita bahwa kita hukumnya ya Allah. Makanya dalam hadis qudsi tadi antal mautu qabla mautu, matikan dirimu sebelum kamu mati. Bahkan pulang setiap yang baharu di alam ini pasti binasa. Ya Allah, pasti binasa kan. Kullu shay'in haliku illa wajhahu. Illa wajha. Ya Allah, segala sesuatu itu pasti binasa. Nah, jadi supaya kada binasa tadi berdahulu matiakan diri supaya pinandu lawan nang ampun diri.
Inan do kalau hidupnya lah masih siapa bertamuan malah. Makanya aja bedanya mati itu kira aja dia higat tuh bertamu, pemaham dia higat lagi. Ya kalau yang sudah moto kabel angkal motor itu perintah sudah. Ada dalam Quran pun ada juga perintah tak? Perintah dalam Quran itu adalah faktubu illa. Ya kalau itu dalam Quran tak? Faktubu illa barikum. Waqtulu anfusakum. Jadi jangan masalah bunuhlah dirimu itu. Nah, disuruh membunuh kita hanya mati akan dirimu tak? Mati akan dirimu. Disuruh juga kita nih oleh Allah Taala membunuh diri kita ya Allah supaya membunuh keakuan kita tadi dibunuh. Keakuan tadi tak? Perbuatan merasa sawang bersih kahulu kahili itu jangan dikakui, itu maksud dibunuh tadi. Jangan menganggap perintah Allah Ta'ala tadi. Bunuhlah dirimu, mereka mau bergantung misalnya minum racun kan, itu tak salah. Ini maksudnya mati dalam ilmu hakikat dan makrifatnya. Jadi faktubu illa bariku. Nah, dekatkanlah dirimu kepada Tuhanmu dengan membunuh dirimu. Nah, kadang kita lah kalau bapak lawan Tuhan, belum mati pula. Nah, orang yang kada bertamu lawan Allah, yang kada bermakrifat itu, dia malah seingnya penghidup semua punya. Lalu kada bertamu. Itu mati nang kedua, jadi mati maknawi namanya. Adapun mati daripada mati, bagi bah maknawi tak mati apa jadi mati suri jelek. Nah mati suri itu mematikan wujud di diri kita. Nah wujud diri kita matikan berarti kita kada besi wujud. Nah, tadi apa perbuatan kada ada. Kemudian tadi sifat kada ada juga. Kemudian mematikan wujud diri, jangan ada besi wujud. Nang wujud, maka wujud artinya ada. Wajib Tuhan itu bersifat ada. Kita nama aku ada lah, mengatakan mulu. Nah, situ aja kan sangkut sudah. Yalah. Wujud artinya ada. Nang kada ada tuh kita selesai. Jadi wujud-wujud nang ada ini semua wujud daripada hak milik Allah. Nah, kalau pemadahkan kecungkungan misalnya Allah milik ya, nah itu salah memahami juga. Sudah kada dipaham, kada belajar, kada paham pulang. Nah, nite mandai. Yalah. Nah, ada di ruang tadi memadahkan setiap nang mawujud, nang wajib ada itu Allah ampunnya. Bukan nang mawujud nang kacungan ini wujud Allah baik kuman baik isim kada. Yalah. Nah itu pahaman orang nang kada paham di ilmu sini karena kada ada nama menjelasannya lalu itu ilmu nang ilmu apa tak ilmu didengaran lah lalu tak salah bawa habar. Nah itu makanya Allah bersifat wujud, yalah. Nah bersifat wujud wajib adanya. Setiap nang wujud semuanya ampuninya. Kadang pun kita ada besi tangan kadeda, besi betis kadeda, ini wujud tangan kita nih. Bisa semua mereka bangga, yalah. Nah makanya uang bahaya ada juga memadahkan. Wujud artinya ada berpadah kadeda. Nah uang bahaya itu nggak jadi sifat 20. Yalah, jatuh Adam hanya kepada kalian presiden. Nah, kita lang cucunya bahaya pada Tuhan. Jadi dikembalikan supaya kita tadi wujud-wujud bertauhid masakan kepada Allah Ta'ala.
Nah itu mau mati suri. Kemudian lagi mati hisi. Nah mati hisi nang ini nang pinanya sahali. Iyalah. Nah mati hisi itu nih caranya antara roh dan jasad kita. Ya nang tahujur di gadang pisah. Nah, minyak ada anu baik udah gadang pisah. Mulai ada anak cucu ditampah anak cucu aja mantai. Mun banyak. Nah, ya kalah. Nah, itu mati isi namanya. Habis semua. Makanya ada lawan kita nih kita matiakan. Jadi sebelum mati hisi sudah mati berdahulu. Makanya kita ini disebut mayat berjalan di muka bumi. Jadi Rasulullah pun hendak melihat mayat berjalan lihat Abu Bakar Siddiq. Nah, itu diterangkan tak dalam kitab Darul Nafis. Nah, di dalam amal makrifat ada si Abdul Rahman Siddiq sini berada. Kalian mazulullah illa Abi Bakri itu ada di situ. Itu dah mau anak mayat berjalan dan Abu Bakar lu sangat Abu Bakar kita ini kan sama aja ya lah. Kan mah hidup tadi, nah hidupnya siapa? Kita, matinya ada darah. Nah, jadi semua lawan kita ini tadi disuruh mematikan di diri kita. Nah, lalu mati itu terbagi ada 4 pembagian. Ya Allah. Terbagi banyak 4 pembagian. Ada juga yang menyatakan pana, timbang pana ul pana. Nah, kemudian pana ul baka ul baka. Nah, nama jelaskan lain-lain, namun sama aja tujuannya. Kalau usah bingung. Kalau bingung, Pak. Nah, jadi kita ini mayat berjalan berarti kita ini cakap bahasanya innalillah sudah wayah ini. Yalah. Nah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ah, belum lagi mau makan uang sudah innalillah berdahulu. Yalah. Nah, papa bilanya merasa dirinya ada ya nang kullu nafsin jaikatul maut. Setiap nang merasa ampun inya kullu nafsin jaikatul maut. Nah, pasti nang bercampur matinya. Bercampur. Ada lagi dari dibulikakan sudah, bulikakan bujur-bujur hak Tuhan. Jangan tak akui. Nah, makanya perintahnya tadi matikanlah dirimu sebelum datang matimu. Kayak itu disuruh. Nah, jasad kita kembali ke mana? Nah, ya kembali ke sesuai aja juga. Minha khalaqnakum wa biha nu'idukum wa biha nukhrijukum taratan ukhra. Nang asalnya tanah kembali ke tanah, asalnya tanah daripada banyu ke banyu, asalnya banyu kembali kepada angin, asalnya angin kembali kepada api, asalnya api kembali kepada Nur Muhammad SAW. Nah asalnya Nur kembali kepada rahasia diri Allah itu sendiri. Jika melihat di tanah, jujur aja itu adat istiadat mulai ditabuk mengapa? Jadi tanah kembali ke tanah jujur aja dalam pandangan syariatnya. Nah, tetapi pandangan hakikat tanah kembali ke banyu, banyu kembali ke mana dari ke angin, angin kembali kepada api, api kembali kepada Nur Muhammad, Nur Muhammad kembali kepada Nur Jatnya Allah. Bagulek nak itu ta innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nah, jadi wah ini sudah kita mayat semuanya. Yalah, jumbi jawab yang benar. Wah ini juga kita. Jadi kembali semua gitu. Kalau ada kembalinya. Makanya mematikan diri kita disuruh supaya pinando lawan ampun diri. Maka pinando kita lawan ampun diri bahwa Tuhan itu tajali kepada yang hidup banyakkah kepada yang hidup. Nah itu kalau punya bismillah dulu dikisahkan. Nah, kita putar-putar di sini aja. Cuma nambah-nambah paham. Kita supaya menambah paham.
Makanya semua nang di alam, lalu di dalam manutanya ada suhudul kasrah bil wahdah, pandang nang banyak di dalam nang satu, nang banyak di dalam nang satu, semuanya itu kembali kepada nang satu. Lalu disebut makam bakabilah. Di situ anaknya mengiram daun napis dola. Nah, nang banyak punah. Pandang nang banyak datang daripada nang satu. Sumber yang banyak tak masuk kita dunia alam serta isinya banyak Allah kembali kepada nang asal nur kembalinya pulang. Nah, kembali ke nur Allah banyak macamnya. Nah, dunianya. Lalu pandang nang satu kepada nang banyak pulang. Tadi pandang nang banyaknya lah kepada nang satu. Ada ini pandang nang satu kepada nang banyak. Nang satu ini juga lah nang menjadikan nang banyak. Supaya ikan paham, wadai nang satu ya di dalam warung situ asalnya satu aja. Galapong enggak? Nih kita nang kacungkungan nang banyak nih sumbernya datang dari nang satu menjadi banyak. Jaka bahasa saya datang daripada Nabi Adam alaihissalam mulu datu kita. Yalah dari Nabi Adam kawin dengan Hawa setahusnya sampai anak bercucu. Nah, lalu lain akhirnya berubah bahasa masing-masing. Berdiam di ujung kampung sana lain bahasa lah. Padahal sama seperti Tuhan seberitaan. Nah, itu hakikatnya. Jadi tadi pandang nang satu kepada nang banyak. Ada yang tadi pandang nang banyak kepada nang satu. Mamantul aja Allah. Nah, punya paham. Nah, disinilah pandangan orang nang ahli yang disebut dengan bakabilah. Jadi nang satu tadi kita bersumber daripada diri Allah. Nah, kita ini bersumber daripada nurjatnya Allah. Nurjatnya Allah menjadikan Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad ini pulang menjadikan alam serta isi. Lalu alam serta isi jadi kita. Nah, kita kembali kepada Nur Muhammad. Nur Muhammad kembali kepada Nurjat. Tamulik tidak? Tamulik. Nah, buang pinandu jalan bulik. Kung ada pinandu kayaknya kasubalan. Ada pinandu misalnya kepala nih lah. Sebenarnya supaya kita tahu. Nah, jadi mematiakan diri kita nih sesuai petunjuknya. Mengutuk kablal antal maut tadi tak, supaya nyaman seberataan. Maka di dalam hadis Nabi kan ada juga undangan ya Allah. Perbanyaklah kamu jangan ingat mati ya Allah. Nah, banyak kita Nabi mengingat mati. Nah, disuruh ingat. Berarti kata ingat itu jangan merasa diri kambing hidup. Oke, kalau di dalam itu mantiknya Nabi tadi itu ya Allah. Itu mantiknya sitin. Ini bebas. Oh siapa tadi mati tengah nyinggung dia sudah. Kadang mengatakan masuk Nabi itu dalam bahasa mantik itu itulah ingatakan sampai ke rumah jangan merasa ikan besi hidup kan itu maksud sidin. Jangan merasa ikan besi kudret besi ikat. Nah, makanya paling banyak kita ingat mati. Ada ini kadang sudah ada nama meninggal. Nah, sudah hutan. Begitu habis sudah. Habis dah ingatnya tadi dari situ aja. Nah, kayak apa? Makanya kalau bagi orang aribillah, bagi orang aribillah, memakrifat kepada Allah, orang-orang yang dahulu, bahkan wali-wali Allah, itu ada di antara mereka semuanya itu sekalih itu. Ada yang tahu hari sini anak bulik itu tahu, kayaknya hari anu aku bulik jam seanu kan aku kulim dah, sesuai ilmunya. Jangan kalau tahu itu deh mati labar namanya.
mati labdal dia najib kalau bahasanya jar dalamnya mati kajian mutu ya kajian mutu ya kalau ada cirinya habis ciri kawan cari ciri belum ya lah alhamdulillah baca kajian mutu mama mengkawa ya kalau namun di antara tanda-tanda orang anak berpulang ke rahmatullah secara syariat itu dipadahkan orang depan nikmat kita dikurangi ya Allah. Nah rambutnya mulai memutih ya lah. Nah talingan minang bango minang hak aja ini itu tandanya tidak syariat ya Allah. Musian nang anom anak-anak kan bisa juga belum tentu makanya umur ini baik nang Tuhan nang anom kada beda sudah sampai wayahnya. Nah, jadi di antara tanda-tanda gerak alamat orang arifillah yang anak meninggal dunia daripada tanda-tandanya udah bujur dikira kembali Allah tuh bujur bang nih nang kada bujur kalau kada tahu ya. Satu tandanya dari sulbi kita dari sulbi itu paling sulbi dari sulbi itu sampai ke atas kepala kita ini itu mencucuk nang kayak jarum di walau sakitnya habis mencucuk sampai ke telinga kita itu berdengung bunyi latupan kayak latupan lain meriang cuma itu kada ada nang tahu kecuali kita juga nah itu isalatnya nah itu tanda bahwa kita apa jadi 40 hari lagi berumur di alam dunia ini. Nah, kalau pinang mandangong ada lah, aye, pinang maladum dan bacanya belum sama aku aja, iyalah. Jika ada asa iya asa gugu baik kawan, nah, di padahal tanda, bah mana hai sih din? Sekalinya dari takuni oh uang pabben disuguhan melarung atau jadi gue mana jadi gue sih kalita nah ibu udah yang lain harita banyak dapat sekalinya ya tunggu si matian dia sih dengan 40 lebih kalinya jadi 40 hari kemudian lagi kayaknya pada saat kita di antara 40 hari itu sedang kita asik-asiknya apakah yang kita gawi itu ada isyarat lagi keluarlah suatu cahaya yang keluarnya daripada batang tubuh kita itu sendiri keluarnya ada cahaya tadi itu keluar rupanya rupa kita juga yang keluar di situ kan satu cahaya tadi pakaiannya pakaian hijau. Jadi jarak kita, lalu kita mengucap hak, nang hak jadi kita dari keluar. Lalu kita kada lawas lagi. Di alam dunia kita tinggal 7 hari lagi. Nah, itu sedang beramanat. Tak kena amanat. Dikira warisan bayar kok hutang sambil iyalah ini nangalih aku di sini bayar mana dalam nama itu ada buka aja sih bayar mampuka lawan si as 5 juta lawan si 3 juta ya lah nah pada warisan itu gak boleh pikirkan 7 hari jadi kita yang ketiga keluar lagi kayaknya cahaya juga cahaya itu tadi di dalam cahaya yang keluar di awak kita itu berupa seperti diri kita juga. Nah rupa itu tadi kita itu berpakaian baunya sangat luar biasa itu yang disebut dengan ambar kasturi. Karena dengan baunya di dunia ini ada tanda-tandanya daripada sebagian itulah. Nah, memang secara hakikat mau saya cari apa itu sudah. Nah. Mennyatakan dari betanda itu oleh tahu. Nah, makanya orang meninggal ini mesti ada asbab berarti ada tanda. Yalah. Nah, baik.
Itu 3 hari aja lagi kita. Nah makanya dalam 40 itu banyak-banyak beribadah. Nah 40 hari tanda tadi tau, mandi duduk bersih ya lah. Nah, bersih dulu, mandi junub gitu. Mandi tubat, sudah 40 tadi cirinya tadi tau. Kemudian hanya mandi bujur mandi sambil dan juga mandi bersih. Nang terakhir karena waktu kita sudah nang keempat, kita sedang berbaring di dalam keadaan syakaratul maut. Nah, di situ kayaknya akan suatu datanglah suatu cahaya yang bergumpal di dalam pandangan kita. Ini seakan-akan habis dunia nih, tertutup dengan satu cahaya seperti kabut. Nah, kabut putih gitu. Akhirnya kena kabut itu cakap bahasa kita tuh bahalus. Nah gitu. Nah akhirnya terang benderang. Amun kita sampat tadi tuh mengucap 2 kalimat syahadat, bersyahadat. Nah, amun sampat bersyahadat dari bakiam, ya ada kalau mati dia sudah bakiam sendiri. Ada tuh seperti itu. Nah, berdulu bakiam sebelum dikiamkan. Nah, jadi kada gampangan nang terakhir nih. Akhirnya kayaknya disitulah nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang memancar daripada diri kita dan alam semesta. Di situ ada titik halus terbuka. Nah disitulah kita tadi sudah berpulang ke rahmatullah. Berpulang gitu kan. Nah situ kita berpulang ke rahmatullah. Artinya berpulang ke rahmatullah, kembali nang dari Allah dikembalikan kepada Allah. Berpulang ke rahmatullah. Dan berpulang ke rahmatullah itu tadi yaitu dengan rupa diri kita sendirinya. Nah, kalau makanya orang meninggal dunia banyak namanya. Terus yang mau ambini, ya siang mau ambini lah. Malahnya ya kalah. Jadi dia orang balik. Bilanya meninggal dunia jangan diobati, biar paguan datang diobati. Nah, jangan diobati. Ingin ikam obati itu nur nang di diri ikam keluar, dan nur itu tadi nyata menjadi diri ikam luar. Nah, karena dia ada datang ya rupa kita. Nah rupa kita nang datang itu rupa nang mulai mana? Apakah nang mulai gembut kah? Nang mulai belai kan? Itu maksudnya rupa kita tuh rupa nang diri kita ini nang bakal luar. Makanya kita ini ada memiliki apa? Rohani, yalah, roh idapi dan roh rabbani. Nah jadi kan dari gembongan tak? Nah jadi nang ikut adalah rahasia diri kita tadi. Nah, itu salah satu daripada tanda daripada hubungan arif billah kan. Yang mudah-mudahan kita kalau selamat dunia, selamat akhirat ya Allah. Nah, pokoknya mau meninggal minggu tahun paguan, paguan kalau mati umur aku, iya kan? Terlalu kenal kayak nanti sih deh. Itu contoh itu. Nah, jadi soal panah atau mematikan diri, mempanahkan diri ini banyak. Adapun dikatakan panah itu ada 2. Kayak kita nih panah. Satu panah PC. Panah PC artinya memandang seakan-akan kita ini diintai oleh paguan. Halak mempejalan paguan, mengintai anak bayar karena kawan baik paguan. Nah itu panah PC karena bu itu yang bahasa kita itu wasilah menyampaikan kita kepada hakikat Rasulullah tadi. Setelah panah PC memandang semua buku hakikatnya amalnya anggaplah buku. Jadi apa lo ada wadiah berbuat? Nah itu dipakai panah PC sebenarnya. Itu hanya kapal Pegasul. Imbah kapal Pegasul memandang semua wujud dunia ini hakikat daripada nol Pegasul saja. Lalu memandang kepada panah pilah kayak gitu deh. Nah, singkat-singkat aja manuan ya Allah banyak ya lah. Itu aja kan sama ya sudah. Nah jadi mudah-mudahan apa yang kita kisah, apa yang kita panggil ini bermanfaat kesan kita.
Nah, supaya kita tidak ada merasa kita ampunnya. Jadi kita ini sudah matian berdahulu, ya lah. Nah, jadi kalau sudah mati berdahulu, jadi cabut lah dahulu toh. Kalau dicabut, kalau dahulu. Nah, sudah mati berdahulu, ya lah. Nah, makanya bila uang berandak kain kuning itu cirinya mati lawas. Bila ia mati hanya hijau warnanya. Nah, itu jelas, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita sampai ta'ala. Al-Fatihah.